Nau mai hoki mai ki He Timohea. Anei te terenga tuarua o Te Kura Reo ki Ōtaki. E ora ai te reo, waiatahia! Noho tahi ai tātou i raro i ngā wawata o te reo. I tēnei wā kei te whakariterite i tētahi tautoetoe i waenganui i te Pākehā me te Māori. Mātakitaki mai. Whiua te kaupapa, ākina te kaupapa, haukerekerehia te kaupapa, arohaina te tangata. A tena koutou, tena koutou, e te iwi, e huihui mai nei. Aroha atu ki, ki a Tā Apirana, ko koe e rawekia ana i tāna kōrero, ko tāna, ko tō ringa ki ngā rākau o te Pākehā, rerekē i te tuku i ō koutou taonga ki te Pākehā māna e ora ai. E kore e eke pānuku ki te kore te Māori e noho urungi mō taua waka. Ko te reo kia hē, ko te reo kia tapete, ko te reo kia mākena. Koutou mā, te ihu karaititanga o te reo Māori, tēnā koutou. He pai noa iho ki au te whakangahau, ā, he pai hoki ki au te tuku i ngā āhuatanga i te reo o te wahine. Arā, ko te pao, ko te karanga, ko te aha atu. Te mutunga iho, i takahi atu anō au i tētahi atu ara e wana ai nā kōrero ki, ki taku titiro, hoi anō, mā te aha i te mana. Ai te reo, koia te Pakeha e ora ai te reo. Nō reira, e kotahi ana o māua whakaaro, ko te tāhuna kua riro i te iwi Pākehā. Te take i toa ai te taha Pākehā? I rawe nō rātou kōrero, ka mutu i ū rātou ki tō rātou whakaritenga. Te iwi atu mātou. Nō reira e te iwi, kua mutu te terenga tuarua o te kura reo. Hoki mai kia rongo i ngā hua o tēnei kura mai ngā mātanga reo tae noa ki ngā ririki o te kaupapa. Noho ora mai. Hoi anō, ki ngā kaikōrero, tēnā koutou, nā koutou i hora tētahi hākari nui, hei kai, wētahi o ngā mea kāre i pīrangitia. Engari mā te ahi te hora o te kai.